Cirkus je u gradu. Gdje je naš mali klaun? A njegovo ime je... Bumbalu. Bumba ima pticu koja govori. Bumba kiwi. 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 Po, pa. Papi. Noni, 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 kiwi. Po, pa. Pu, pu. Noni, noni, kiwi, kiwi. Po, pa. Pa, po. Noni, kiwi, noni, noni, noni. Po, pa. Po, pa. Yehey! Po, pa, po, pa, po, pa, po, pa, po, pa. Popa se igra s velikom loptom. Bumba igra golf. Bumbalu. Poki, poki. I hoki. I poki. Hopa! Bravo! I hoki. I poki. Bravo! Yo! Hoki. I poki. Yo! Bravo! Hey! Bumbalu! Bumbalu! Bumba se igra s Bumbumom. Bum bum. Yoppa. Bravo, bravo. Ay, ay, boy. Bravo. Oppi. Ay, bravo, bum bum, bravo. Jako dobro, Bumbo. Bumbalu. Moramo se pozdraviti s vama. Vidimo se sutra, Bumba. Bumbalu. Bumbalu.
Bumbaloo!